Jadi hadirin, masalah terbesar kita bukan masalah yang sedang kita hadapi. Masalah terbesar kita adalah kualitas ketakwaan kita. Kita ini bodoh kecuali dituntun oleh Allah. Kita ini lemah kecuali dikuatkan oleh Allah. Kita ini fakir, tidak punya apa-apa. Jadi prinsip dasar makhluk itu adalah lemah kecuali Allah memberikan kekuatan, bodoh kecuali oleh Allah diberikan ilmu dan bimbingan, dan fakir, tidak punya apa-apa kecuali Allah yang